نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, alhamdulillah, meneruskan tadabbur ayat-ayat Al-Quranul Karim di bulan diturunkan Al-Quran, bulan Ramadan Al-Mubarak, demi mengharapkan pemahaman diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan firman-Nya, agar supaya kita terpandu dalam hidup ini dengan bimbingan, pedoman dan petunjuk Al-Quran. Khairukum man ta'allama Al-Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baik kamu yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Hari ini memperbahaskan surat At-Tur. Surat At-Tur adalah terletak pada urutan ayat atau surat yang ke-52 daripada surat Al-Fatihah, di mana keseluruhan surat-surat Al-Quran ada 114. At-Tur menempati surat yang ke-52. Surat At-Tur jumlah ayatnya ada 49. Surat At-Tur adalah surat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian, ia adalah surat Makkiyah. Terdapat dua kategori ayat atau surat dalam Al-Quran, Makkiyah atau Madaniyah. Madaniyah adalah ayat atau surat yang diturunkan selepas hijrah. Adapun Makkiyah adalah ayat atau surat yang diturunkan sebelum hijrah. Pemberian nama surat ini dengan surat At-Tur, nisbah kepada gunung. Oleh sebab itu, dalam ayat yang pertama di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah dengan nama At-Tur, yaitu nama sebuah gunung. Terdapat perbezaan ulama ahli tafsir tentang gunung yang dinamakan At-Tur. Dari segi bahasa, setiap gunung yang ada pokoknya maka dinamakan gunung itu At-Tur. Berbeza dengan gunung yang tidak ada pokoknya, yang batu, maka namanya bukan At-Tur. Tur nisbah kepada gunung yang ada pokok-pokoknya. Itu dari segi bahasa. Walau bagaimanapun, ramai ahli tafsir yang cenderung untuk mengatakan bahwasanya At-Tur itu nisbah kepada Gunung Tur Sina, di mana di situ Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih tempat pertemuannya dengan Nabi Musa alaihissalam. Di situ juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Nabi Isa alaihissalam. Ahlu tafsir cenderung kepada pendapat yang kedua, yaitu mengatakan At-Tur itu gunung Tur Sina, atau disebabkan oleh karena adanya peristiwa besar yang berlaku di gunung tersebut yang tidak ada motif atau sebab kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan nama gunung-gunung yang lain yang tak ada apa-apa kesan penting yang perlu untuk diambil ibrah dengan dipilihnya gunung itu sebagai makhluk yang digunakan sumpah oleh Allah. Sementara dalam kaidah ahli tafsir, Allah Subhanahu wa Ta'ala bila menggunakan sumpah dengan nama makhluknya, ada message yang ingin disampaikan oleh Allah pada makhluk yang dijadikan sumpahan oleh Allah.
Baik itu Allah bersumpah demi siang, malam, fajar, duha, bersumpah demi langit, bumi, bersumpah demi matahari, bersumpah demi bulan, bersumpah demi hari kiamat, bersumpah dengan nama Rasulullah SAW, bersumpah dengan angin, bersumpah dengan perahu, atau bersumpah dengan dengan macam-macam sumpahan daripada makhluknya yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersumpah demi awan. Ada message yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada sumpahan-sumpahan itu. Faham tom? Jadi ahli tafsir cenderung untuk mengatakan At-Tur di sini adalah merujuk kepada Tur Sina, karena peristiwa yang berlaku pada gunung itu yang ada nilai sejarah, seperti Allah Subhanahu wa taala mengekalkan makam Ibrahim dengan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tempat untuk seorang salat menghadap qiblah pada masa yang sama menghadap makam Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jadikan makam Ibrahim tempat untuk salat. Walaupun makam Ibrahim itu adalah batu bekas pijakan Nabi Ibrahim, message-nya di sini adalah bukan batunya. Oleh sebab itu dikatakan makam Ibrahim. Ya, merujuk kepada orang yang pijak batu itu, yang mana orang itu patuh kepada Allah, taat kepada Allah, simbol ketakwaan kepada Allah, keimanan kepada Allah, pasrah kepada Allah. Sehingga ketika berada di makam Ibrahim, yang menjadi ingatan kepada kita bukan batunya atau saiz kakinya, tetapi siapa orang yang pijak tempat itu, apa mereka, siapa dia itu, apa sifatnya. Faham tom? Sama juga ketika menyebutkan Wat-Tur, demi gunung Tur, mengingati apa yang berlaku kepada Nabi Musa saat berjumpa dengan Allah. Siapa orang yang menerima wahyu ketika itu? Apa sifatnya? Apa perjuangannya? Apa peranannya? Apa pujian Allah kepadanya? Bagaimana dugaannya? Bagaimana sabarnya? Jadi dikekalkan value perjuangan Nabi Musa itu melalui tempat-tempat yang menjadi sejarah, yang tempat itu ada kaitan dengan Nabi Musa alaihi wa ala nabina afdhalus salati wassalam. Maka diberi nama surat ini dengan surat At-Tur. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im ini datang kepada Rasulullah SAW. Waktu itu belum memeluk agama Islam. Kemudian ketika sampai di Mekah, didapati baginda Rasulullah sedang berada di Ka'bah dan juga salat, dan salat itu tepatnya pada waktu maghrib. Maka Jubair bin Mut'im mendengarkan baginda Rasulullah membaca surat At-Tur. Katanya, "Fama sami'tu ahadan ahsana sautan aw qira'atan minhu." Aku tak pernah dengar adanya suara yang lebih indah, yang lebih tarannum dalam bacaannya, yang lebih indah daripada bacaan Rasulullah SAW. Sehingga pada ketika itu, ketika mendengarkan bacaan ayat-ayat tersebut, dan ada cerita atau sebutan tentang azab, inna azab rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Sesungguhnya azab Tuhanmu itu pasti akan terjadi dan tiada sesiapa yang boleh menghalang. Maka kata Jubair bin Mut'im, saya tidak mahu terlambat daripada beriman, khawatir azab itu datang sebelum saya beriman. Terus dia mengucapkan 2 kalimat syahadah. Sebab mengingat ayat mengatakan bahwasanya azab Tuhanmu pasti akan terjadi dan tiada siapa yang boleh menghalang. Maknanya tak ada apa mana-mana yang boleh menghalang
khawatir adab itu kena kepada dirinya, maka dia segera beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bahagian daripada kesan Al-Quran yang dibaca dan dihayati. Kita semua sedia maklum sebab Islamnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu adalah membaca Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu dikatakan Quran ini penawar kepada hati untuk mendapatkan hidayah. Faham dong? Kata-kata Jubair bin Mut'im, aku tidak pernah mendengar suara yang lebih indah daripada suaranya Rasulullah ketika membaca Al-Quranul Karim. Maka dalam hal ini kita mengetahui bahwasanya baginda Rasulullah punya suara yang sangat indah. Fil hadis dinyatakan tidak ada nabi yang diutus oleh Allah melainkan mempunyai wajah yang indah dan suara yang indah. Dan nabi kamu adalah yang paling indah wajahnya dan nabi kamu yang paling indah suaranya. Jika di dalam Al-Quranul Karim diceritakan tentang keindahan suara Nabi Daud ketika membaca Zabur, sampai burung itu hinggap untuk mendengarkan bacaan Nabi Daud ketika membaca surat atau wahyu yang Allah turunkan kepadanya dalam kitab Zabur. Oleh sebab itu ketika baginda Rasulullah memuji kepada Abu Musa al-Asy'ari membaca Quran dan suaranya indah, katanya laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Kamu diberi keindahan suara oleh Allah seperti mana keindahan suaranya Nabi Daud. Diajarkan daripada hadis ini dan ayat Al-Quran tentang bacaan Nabi Daud akan Zabur, kita ketika membaca Al-Quranul Karim hendaklah dengan suara yang bagus. Artinya jangan sama baca Quran dengan kita baca kitab-kitab biasa, kecuali kalau sedang mengajar seperti ini, kan. Tapi kalau sedang membaca Quran tadarus adalah lagu-lagu sikit. Yang dilarang adalah melampau dalam berlagu. Macam mana melampau? Kadang-kadang itu kan orang baca Quran lagunya dimain-mainkan turun, orang pun terus Allah, kadang-kadang macam tu kan. Ayatnya cerita adab, ya kan, nanti silap sebut tak kena tempat. Faham tom? Jadi membaca Al-Quran atau baca Quran lagunya lagu keroncong, atau baca Quran dengan lagu-lagu yang tak kena dengan nada dan intonasi Al-Quranul Karim. Faham dong? Jadi dalam hal ini perlu untuk menjaga kehormatan Al-Quran ketika berlagu membaca Al-Quranul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-Tur. Di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi beberapa makhluknya. Yang pertama, Wat-Tur, demi gunung Tur, sebagaimana saya jelaskan tadi. Kemudian wa kitabim mastur. Kita dalam sejarah diceritakan tentang perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingati tempat-tempat yang pernah berlaku sejarah penting di tempat tersebut, supaya kita bila mendatangi kawasan dan tempat-tempat tersebut dapat mengambil hikmah daripada tempat itu, mengambil pengajaran. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj, baginda singgah ke Baitul Lahmin, Bethlehem. Jibril mengatakan inzil huna, turun di sini, dan Nabi salat 2 rakaat. Lalu ditanya, tahukah di mana kamu berada? Baginda mengatakan Allah Maha mengetahui. Katanya kamu berada di Baitul Lahmin haitsu wulida Isa. Ini Bethlehem, di mana di sini Nabi Isa dilahirkan. Kemudian singgah ke kubur Nabi Musa
dan didapati Nabi Musa sedang sholat di kuburnya. Kemudian pergi ke Baitul Maqdis dan menjadi imam di situ. Pergi ke Madinah karena akan menjadi tempat hijrahnya. Di sini perjalanan Rasulullah yang dipanggil dan dijemput oleh Allah, dibimbing oleh Jibril untuk singgah ke tempat-tempat bersejarah. Tempat kelahiran Nabi Isa, kuburnya Nabi Musa, rumah yang dibangun oleh Nabi Ibrahim, Baitul Maqdis, barulah pergi berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa Nabi singgah-singgah ke tempat itu? Sebab ada nilai sejarah dan hikmah dan ibrah serta yang perlu diambil daripada tempat tersebut. Dalam amal ibadah haji dan umrah, kita ada beberapa hal yang dituntut untuk kita lakukan yang ada kaitan dengan sejarah. Makam Ibrahim tadi saya sebutkan. Bukit Safa dan Bukit Marwah ada kaitan dengan sejarah. Siti Hajar yang dia mencari air daripada Bukit Safa ke Bukit Marwah. Sampai hari ini orang pergi tak sah kalau pergi umrah atau haji tidak melakukan sa'i. Lalu untuk apa kita pergi naik ke atas bukit sa'i itu? Paham dong? Kenapa sa'i tidak boleh dibuat di tempat lain? Cari ke tempat jauh sikit, lapangan ke bola sepak. Kenapa mesti di situ? Kalau sekedar motif daripada itu pergi balik macam tu, sampai sesak-sesak dibuat sampai berapa tingkat dengan. Kalau bukan oleh karena ingin mengenang sejarah yang pernah berlaku di tempat tersebut. Jadi ketika pergi sa'i, pikiran kita, bayangan kita adalah membayangkan tentang peristiwa yang pernah berlaku di tempat ini. Tidak hanya melihat lari-lari anak itu. Kenapa mesti naik sekarang ke atas? Tak boleh kalau hanya sekedar di bawah saja, mesti naik ke atas bukit. Faham dong? Ini nilai-nilai sejarah yang perlu untuk diambil ibrah. Seperti mana dalam Al-Quran Allah sebutkan tentang nilai-nilai sejarah, dalam hadis pun juga demikian. Oleh sebab itu, bila ada tempat-tempat yang digunakan oleh Allah sebagai sumpahan dan ada nilai sejarah, tujuannya Allah supaya kita mengambil ibrah daripada sejarah tersebut. Seperti Gunung Tur yang saya jelaskan tadi. Wat-tur wa kitabim mastur. Wa kitabim mastur, maksudnya kitab mastur yang tertulis. Terdapat beberapa pendapat ulama mengenai kitab. Paling tidak ada 3 pendapat. Yang pertama adalah kitab yang ada dalam Lauhil Mahfuz. Al-Quran yang ada di Lauhil Mahfuz. Al-Quranul Karim sudah tertulis sebelum turun kepada baginda Rasulullah di Lauhil Mahfuz. Kitab-kitab yang tertulis di Lauhil Mahfuz dibaca oleh para malaikat. Jadi Al-Quran itu sendiri juga menjadi kitab bacaan para malaikat. Pendapat yang kedua mengatakan wa kitabim mastur, kitab yang tertulis merujuk kepada semua kitab-kitab yang Allah turunkan kepada para nabi dan rasul. Termasuk suhuf-suhuf. Kitab yang Allah turunkan kepada para anbiya, ada 4 yang kita yakini. Taurat kepada Nabi Musa, Zabur kepada Nabi Daud, Injil kepada Nabi Isa, dan Al-Quran kepada juga Nabi Muhammad SAW. Dan itu adalah lembaran-lembaran suhuf-suhuf yang Allah turunkan kepada nabi-nabi yang lainnya. Yang wajib kita imani dengan mengimani yang lain tanpa meletakkan spesifik apa bentuknya adalah 4 yang wajib kita imani. Pendapat yang ketiga mengatakan wa kitabim mastur adalah Al-Quranul Karim sebagai kitab yang bertulis.
Ulama tafsir lebih cenderung untuk mengatakan kitab mastur, kitab yang bertulis itu adalah Al-Quran, disebabkan oleh kerana daripada semua kitab yang Allah turunkan kepada para nabi dan rasul yang kekal hari ini sampai hari ini, original dan tiada perubahan, adalah Al-Quranul Karim. Di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi firman-Nya sendiri. Wa kitabin mastur. Secara khusus menyebutkan kitab yang arti bahasanya kitab ad-dhamm. Kitab itu artinya ad-dhamm, maksudnya merangkum, yang menghimpun. Oleh sebab itu kalau ini kitab tafsir ini, kalau lembaran-lembaran tidak diberi nama kitab. Tapi kalau setumpuk jadi satu binding, maka akan dikatakan kitab sebab mengcombine, mencantumkan banyak lembaran. Al-Quran diberi nama kitab karena dia mencantumkan peristiwa yang terdahulu, yang akan sekarang, dan juga yang akan datang. Oleh kerana semua ada di dalam Al-Quran dan disatukan, maka diberi nama kitab, karena merangkumi segala-galanya yang menjadi keperluan kepada manusia. Wa kitabin mastur fi raqqim mansyur. Fi raqqim mansyur. Raq itu kulit yang tipis. Di mana dahulu Al-Quran itu sebelum dicatat dalam bentuk kertas apa semua ini adalah ditulis dalam kulit-kulit yang tipis. Awalihada bermakna Allah ingin menjelaskan bahwasanya ada peranan penulis akan Al-Quranul Karim sehingga disebutkan kitab itu bertulis dan di kulit-kulit yang terbuka. Mansyur, terbuka. Oleh sebab itu dalam Al-Quran Allah SWT berfirman, وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذَنْ لَارْتَابَ الْمُبْتِلُونَ. Engkau tidak membaca dan tidak menulis, Rasulullah Muhammad. Kalau engkau pandai membaca dan menulis, maka orang akan mengatakan bahwasanya Quran ini adalah buatanmu sendiri. Orang akan meragui kalau Quran ini firman Tuhan. Dinafikan penulisan kepada Rasulullah adalah untuk memastikan atau menutup apa-apa bentuk kritikan daripada orang-orang musyrik terhadap Nabi untuk mengatakan Quran ini buatan Nabi. Ternyata Nabinya tidak membaca dan tidak menulis. Walaupun pendapat yang kedua mengatakan bahwasanya di akhir hayatnya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi boleh baca, boleh tulis. Supaya tidak ada kekurangan pada Nabi daripada aspek apapun juga. Awalnya tidak pandai membaca dan menulis karena untuk menjaga kehormatan Nabi dan menjaga Al-Quran. Supaya tak ada orang tuduh yang bukan-bukan. Tapi di akhir hayatnya setelah sudah kuat semua Quran sudah turun lengkap, kaum muslimin sudah mulai ramai, Allah beri kekuasaan atau beri kekuatan kepada Nabi untuk membaca dan menulis. Buktinya dalam Sahih Al-Bukhari ketika baginda Rasulullah di akhir hayatnya mengatakan berikan kepada aku lembaran atau kertas untuk aku menulis supaya kamu tak sesat setelah aku. Di sini disebutkan minta kertas dan Nabi akan tulis. Faham dong? Difahami dalam hal ini di akhir hayatnya Nabi boleh membaca dan menulis. Fi raqqim mansyur. Pendapat yang kedua mengatakan raqqim mansyur kitab amal, catatan amal manusia. Walaupun pendapat yang lebih kuat mengatakan bahwasanya raqqim mansyur adalah Al-Quran Al-Karim yang ditulis pada kulit-kulit yang terbuka. Allah Subhanahu wa taala bersumpah wal baitil ma'mur, demi al-bait, rumah al-ma'mur yang imarah. Al-baitul ma'mur adalah rumah Allah Subhanahu wa taala yang berada di langit yang ketujuh.
Kata baginda Rasulullah SAW ketika menceritakan tentang perjalanan Isra dan Mi'rajnya, katanya Nabi lalu di Baitul Ma'mur. Dan didapati di situ Nabi Ibrahim sedang bersandar di Al-Baitul Ma'mur. Katanya beliau bersabda kalau di Baitul Ma'mur setiap hari ada 70.000 malaikat yang tawaf. Di atas tawaf, di bawah pun juga tawaf di Ka'bah. Dan posisi Baitul Ma'mur selari dengan Ka'bah. Sehingga di atas tawaf, di bawah pun tawaf. Adapun Nabi Ibrahim dilihat oleh Nabi bersandar di Baitul Ma'mur sebagai balasan yang Allah berikan kepadanya di dunia beliau yang membangun Ka'bah. Di langit beliau juga diletakkan di tempat yang dekat dengan Ka'bahnya orang langit atau makhluk di langit. Kalau penduduk bumi, Ka'bahnya itu di Mekah, di langit Ka'bahnya itu adalah Baitul Ma'mur, di langit yang ketujuh. Faham dong? Kata baginda Rasulullah SAW, 70.000 malaikat ini setelah tawaf, sekali saja, dia tak boleh lagi patah balik. Pasal apa? Yang queue nak pergi tawaf masih lagi antri ramai. Berapa banyak malaikat ini berangkat tinggal dia punya hari. Sampai hari ini masih ramai yang queue nak tawaf. Nikmat Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia boleh tawaf berkali-kali. Walaupun sekarang tak boleh tawaf kecuali pakai ihram. Dah lain dah. Tapi masih boleh lebih daripada sekali. Malaikat di atas hanya sekali saja. Sebab masih banyak yang menunggu untuk pergi tawaf. Ini menunjukkan betapa ramai malaikat yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan setiap langit ini ada rumah yang dibangun atau dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masing-masing malaikat yang bertugas di langit-langit tersebut untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di langit yang dekat dengan dunia ada rumah Allah namanya Baitul Izzah. Kalau tadi Baitul Ma'mur di langit yang ketujuh. Di langit yang dekat dengan dunia ada rumah Allah namanya Baitul Izzah, yaitu tempat persinggahannya Al-Quran yang diturunkan daripada Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah, baru turun ke dada Rasulullah SAW. Persinggahannya di Baitul Izzah. Tentunya dalam hal ini hal-hal yang ghaibiyat, hal-hal yang ghaib. Kita percaya ada karena yang memberitakan adalah Rasulullah SAW. Nah, pendapat yang kedua mengatakan Al-Baitul Ma'mur adalah Ka'bah yang ada di dunia. Jadi ada dua pendapat. Kemudian was-saqfil marfu', demi bumbung yang tinggi, yaitu langit. Wal bahril masjur, laut al-masjur. Al-masjur yang dibakar dengan api. Jadi katanya lautan ini nantinya akan menjadi panas untuk menambahkan panasnya api neraka. Untuk dicampakkan orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya salam, ada berapa sumpah di sini? Wat-tur, wa kitabim mastur, wal baitil ma'mur, was saqfil marfu', wal bahril masjur. Ada 5. Demi gunung, demi kitab, demi baitil ma'mur, demi langit, dan demi lautan. Ada 5 sumpahan yang Allah Subhanahu wa taala gunakan. Sebagaimana saya katakan di awal, tidak digunakan makhluk-makhluk itu sebagai sumpahan, melainkan ingin memberitahukan message yang ada pada makhluk agar supaya manusia mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui makhluk-makhluk yang dijadikan sumpah oleh Allah akan maha hebatnya Allah, maha kuasanya Allah, maha besarnya Allah, dan maha banyaknya Allah meletakkan hikmah
pada makhluknya sehingga dijadikan sumpahan untuk kita mengambil ibrah. Kita mengambil ibrah daripada Gunung Tur, kita dapat ilmu. Mengambil ibrah daripada Al-Quran, kita mendapatkan manfaat. Mengambil ibrah daripada Baitul Ma'mur, kita mendapatkan manfaat. Mengambil ibrah daripada langit, kita mengambil manfaat. Dan begitu seterusnya sehingga kita mendapatkan banyak faedah daripada makhluk-makhluk yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sumpahan. Untuk apa Allah Subhanahu wa taala bersumpah? Untuk memberitahukan apa? Qala inna adzaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Sesungguhnya azab Tuhanmu itu waqi', pasti akan terjadi. Lawaqi', ya subhanallah. Sudahlah Allah bersumpah. Kalau bersumpah itu menunjukkan pastinya apa yang akan diberitahukan oleh Allah pasti akan terjadi. Yang kedua, Allah bersumpah demi 5 makhluknya, yakni 5 kali sumpah Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Berarti ini memastikan apa yang akan disampaikan oleh Allah. Yang ketiga, Allah bersumpah demi makhluk-makhluk yang hebat sekali. Ini menunjukkan betapa pentingnya berita yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kemudian Allah menggunakan inna, huruf pasti. Adzab rabbika lawaqi', lamnya lam taukid. Jadi kalau dikatakan huruf pasti ini, kalau orang ingin memberitahukan, ya kan? Ya. Wallahi, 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 wallahi. Nah, sumpah banyak kali ya. Ya kan? Ingin memastikan kepada orang yang dengar, kalau kamu masih tak percaya ada problem kau punya otak ini. Kurang macam tu. Sampai dipastikan sepasti-pastinya oleh Allah untuk menutup pintu keraguan-raguan. Inna adzab rabbika lawaqi', adab Tuhanmu itu sangat benar, pasti akan terjadi. Malahu min dafi'. Ada seorang di zaman salah seorang qadhi yang yang menyelesaikan permasalahan-permasalahan yang terjadi antara orang-orang berselisih. Maka ada 2 orang itu berselisih. Qadhi ini ingin mendamaikan 2 orang berselisih ini. Sudahlah, settlekan masalah kamu ini dengan baik. Tak payah masalah ini sampai kepada peringkat yang lebih jauh lagi. Bertolak ansurlah. Apa yang menjadi pertikaian kepada kamu, damaikan. Kalau itu masalah tanah ke atau apa, selesaikan bagi sama-sama rata ke tolak ansur lah. Dengan keredaan masing-masing supaya tak ada siapa yang dikategorikan mengambil hak orang lain. Satu itu mengatakan, tak ada, saya nak juga mengambil sumpah untuk mendakwa ini barang adalah saya punya. Dia degil. Maka dia sebelum atau sumpah dia baca ini. Wattur, kitab mastur, fi raqqam manshur, wal baitul ma'mur, saqfil marfu', wal bahril masjur. Inna adzab rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Kalau saya dusta, azab akan kena kepada saya. Katanya begitu. Tidak selesai dia bicara begitu, azab kena kepada dia. Karena dia penipu. Dia cabar Tuhan. Dipikir dengan dengan sumpah palsu, tipu kono sana kono sini akan selesai. Time itu juga dia kena. Fahimtum? Inna adzab rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Kemudian dengan sumpahan ini Allah Subhanahu wa taala juga ingin memberitahukan tentang hari kiamat. Yauma tamurus sama'u maura. Yani bila azab itu pasti akan terjadi, yang tiada sesiapa yang boleh menghalang. Faham tu? Bila azab turun, negara besar ke negara kecil ke, negara yang jadi polisi dunia ke atau menjadi apa ke, negara adik kuasa ke, ada kuasa tak ada adik ke, alhasil khalas masih kullu. Inna adzab rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Bila turun tak ada siapa boleh halang.
Yauma tamurus sama'u mawra. Bila azab itu terjadi, yakni bermakna azab ini bila turun ada kalanya dia boleh ditolak oleh Allah selagi masih berada di dunia. Selagi masih ada di dunia, bala itu, azab itu boleh dihentikan oleh Allah. Bukankah dalam la yaruddul qada illa du'a. Tidak ada yang boleh menolak ketentuan qada qadarnya Allah akan musibah yang akan terjadi melainkan doa. Ya kan? Azab boleh diangkat ketika berada di dunia dengan doa, dengan insaf. Paham tuh? Azab yang akan turun kepada umatnya Nabi Yunus alaihissalam tidak jadi disebabkan orang-orangnya insaf. Di dunia, azab boleh ditolak oleh Allah. Boleh diangkat. Tapi di hari kiamat, khalas. Tidak ada sesiapa yang dapat menolak berlakunya azab. Karena itu sudah ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Manusia mau berdoa, mau tak berdoa, sehingga dikatakan kalau manusia ini punya kekayaan seluas bumi 2 kali ganda, mereka akan serahkan semuanya untuk minta ditolak daripada bala. Tapi itu tidak akan mungkin terjadi. Yubassirunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adzabi yawma idzin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih kalla innaha ladha. Kalau boleh nak korbankan bukannya hartanya, kalau boleh nak korbankan anaknya, istrinya, keluarganya, semua nak korbankan semata-mata untuk menyelamatkan diri, tapi tak boleh. Inna adzaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi' yauma tamurus sama'u mawra. Di hari di mana langit akan bergerak, yakni akan berubah. Wa tasirul jibalu sayra. Gunung ganang pun juga akan bergerak. Gitu, artinya dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala banyak menceritakan tentang gunung, di mana gunung ini nanti akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kakinya sekali, kemudian dihentakkan. Dikatakan ketinggian gunung itu ke atas sama dengan ketinggian gunung itu ke bawah. Ada kakinya, ada akarnya gunung itu. Akan dicabut, akan dihentakkan dan akan hancur sehancur-hancurnya. Wa tasirul jibalu sayra fawailu yawma idzin lil mukadzibin. Celaka pada ketika itu orang-orang yang mendustakan Allah, mendustakan Rasulnya, mendustakan wahyunya. Celaka mereka, hukuman yang akan mereka hadapi karena perbuatan mendustakan. Siapa mereka orang-orang mendustakan? Alladzina hum fi khawdin yal'abun. Mereka ketika mendengarkan ayat-ayat yang dibacakan oleh para rasul, sampaikan oleh Rasulullah SAW, yal'abun. Mereka main-main, mereka gurau, mereka perli, mereka anggap ini merepek, mereka anggap ini Nabi bomoh, mereka anggap ini hal-hal yang dongeng. Faham dong? Alladzina hum fi khawdin yal'abun yawma yud'auna ila nari jahannama da'a. Ketika mereka yakni dicampakkan ke neraka Jahannam. Nah, yakni mereka tidak mahu dibawa ke Jahannam, digiring, diheret. Mereka tak mau disuruh masuk Jahannam, ditolak oleh malaikat. Yuda'un, ditolak, dipaksa. Paham? Kemana lagi mereka akan pergi dengan kekufuran mereka, dengan ingkarnya mereka. Yauma yud'auna ila nari jahannama da'a. Jadi yang masuk neraka Jahannam ini secara kelompok digiring, dah dekat kepada neraka Jahannam, mereka tak mau, ditolak dengan seramai mungkin oleh malaikat untuk dicampakkan ke neraka Jahannam. Ajaranallahu wa iyyakum min nari jahannam wa akhawatuha ya arhamar rahimin. Yauma yud'auna ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha
tukadzibun. Ini adalah neraka jahanam yang kamu dahulu dustakan. Nabi beritahu kepada kamu ada neraka namanya jahanam. Itu tempat orang-orang yang ingkar. Kamu tak percaya. Nabi ajak dakwah kepada kamu supaya beriman. Kamu olok-olok kepada dia. Faham tak? Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau lalu di hadapan mereka, mereka main mata perlis itu dengan yang lain. Apa ini Rasul jalan-jalan macam kita, pergi ke pasar makan macam kita, minum macam kita juga. Kalau betul ini Rasul, pasti dia mampu untuk mengubah tanah di Mekah ini menjadi tanah yang penuh dengan tumbuh-tumbuhan dan hijau. Air yang mengalir. Bangunan yang menjulang tinggi. Istana yang megah. Nah, mereka punya pikir macam tu. Kalau dia Rasul, dia boleh buat macam tu. Atau kalau dia Rasul betul, dia kena pergi ke langit di depan mata kita. Aku nak tengok macam mana dia naik pergi ke langit. Lepas tu aku belum lagi percaya, kecuali turun daripada langit bawa kitab. Nah, mereka punya mentaliti mahu Rasul seperti itu. Ya bikin Rasul sendiri. Kenapa? Yang disuruh oleh Tuhan Rasulnya itu seorang bernama Muhammad dengan tunjuk mukjizah dan ayat-ayat Al-Quran, kamu tak mau. Kalau mau Rasul yang kamu inginkan, ya buatan sendiri, bukan Rasul, itu Rasulnya kamu. Yauma yud'auna ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadzibun. Ini adalah neraka yang kamu dahulu dustakan, sudah diberitahukan. Afasihrun hadza amantum la tubsurun? Adakah ini sihir? Dia pikir-pikir neraka ini macam apa benda ini? Dianggap satu hal yang bersifat sihir. Am antum la tubsurun? Atau kamu tidak mau bertafakkur, berkeyakinan? Afasihrun hadza amantum la tasbirun islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un 'alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sekarang sudah kamu berada di hadapan kamu neraka ini. Kamu kufur ketika berada di dunia, kamu mengolok-olok, kamu main-main di dunia, kamu tak percaya. Sekarang tengok macam mana hukuman neraka untuk kamu, masuk kamu ke dalam, kamu nak sabar di dalam, tak nak sabar kamu punya pasal. Fasbiru aw la tasbiru sawa. Sama saja. Tahan ke tak tahan ke, ini tempat kamu. Tak ada sebab untuk tahan itu dia boleh mampu, tak tahan boleh keluar. Faham tu? Di dunia kita kalau tak tahan dengan sesuatu, kita boleh untuk selamatkan diri. Faham? Tak tahan dengan tekanan seorang, boleh di satu wilayah, dia boleh hijrah ke tempat lain. Tapi di sana, tak ada. Islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un 'alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Kamu itu dibalas hanya semata-mata karena perbuatan kamu sendiri. Ini adab bagi orang berada dalam neraka. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Setelah bercerita tentang orang-orang yang ingkar kufur kepada Rasulullah, enggan beriman kepada hari akhirat, tidak mau percaya adanya neraka dan hukuman yang mereka terima, Allah Subhanahu wa taala menceritakan sebagai menyeimbangi tentang orang-orang yang dihukum, diceritakan orang-orang yang diberi nikmat. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada dalam syurga-syurga yang penuh dengan kenikmatan. Fakihina ma atahum bima atahum rabbuhum wa waqahum adzabal jahim. Fakihin, yakni merujuk bahwasanya mereka ini yatafakkahun. Yatafakkahun artinya simbol kepada kenikmatan yang mereka dapat di syurga. Bima atahum rabbuhum, atas apa yang Allah beri kepada mereka. Wa waqahum rabbuhum adzabal jahim, dan Allah jaga lindungi mereka daripada azab di neraka jahim. Di sini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dua nikmat. Yang pertama nikmat masuk syurga, yang kedua nikmat dijauhkan oleh Allah daripada api neraka. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Barang siapa yang dijauhkan oleh Allah daripada api neraka
Itu nikmat. Dan dimasukkan ke dalam syurga, nikmat yang kedua, faqad faz, maka dia orang yang berjaya. Faham dong? Di akhirat nanti orang yang masuk dalam neraka, bila dikeluarkan daripada api neraka, mereka sudah bersyukur kepada Allah hatta tak masuk syurga. Karena sudah selamat daripada neraka. Ada orang keluarkan daripada neraka itu. Kemudian yang orang ini dimandikan dengan nahrul hayah, dengan air kehidupan. Dia kembali lagi kulitnya seperti sedia kala setelah sekian lama diadab di neraka. Ditanya oleh Allah, kamu mahu sesuatu? Enggak, cukup, khalas. Engkau selamatkan aku daripada api neraka, dah satu nikmat yang besar. Dia tak mau minta lagi dah. Menunjukkan di sini nikmat yang diberikan oleh Allah kepada mereka yang berada dalam syurga adalah nikmat dia selamat daripada api neraka. Karena tak ada siapa yang boleh jamin dirinya untuk selamat daripada neraka kecuali Allah Subhanahu wa taala yang menjaminnya. Qal fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adzabal jahim kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Makanlah dan minumlah hani'an, yakni yang tayyiban, halalan tayyiban, seronok makannya. Makanan yang hani'an ini makanan yang tidak menimbulkan penyakit. Makanan yang dimakan ini sesuai dengan selera orang yang makan. Makanan yang dimakan ini membuat yang makan ingin makan lagi. Itu makanan hani'an. Di dunia orang makan, tapi tak semua makannya hani'an. Makan, tak sedap. Tapi karena lapar, dia bantai juga. Walaupun tak sedap. Atau makan, ketika dah makan dah boring, rasanya dah tak tak ingin dia nak habiskan. Atau kalau makan hari ini kari ikan, nanti kari ikan, esok kari ikan, lama-lama bosan lah, hari-hari kari ikan. Tapi di sana itu tak terjadi. Semakin kita makan, semakin kita ingin makan lagi. Fakulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, sebagai balasan kepada kamu atas perbuatan kamu. Dalam beberapa tafsir dikatakan Allah bila suruh kepada orang-orang di surga makan dan minum, biasanya merujuk kepada orang yang di dunia banyak berpuasa. Karena di dunia dia terhalang daripada makan dan minum karena berpuasa, di akhirat disuruh makan dan minum sebagai balasan dia berpuasa. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun muttaqiina ala sururim masfufah wa zawwajnahum bihurin 'ain. Muttaqiin, dalam keadaan dia bersandar sambil makan dan minum, ya kan. Di dunia tidak digalakkan orang makan dan minum sambil bersandar. Baginda Rasulullah SAW di antara adab makannya tidak bersandar, yakni tidak sampai miring macam ini sambil makan. Kurang menghargai dan sopan kepada makanan. Sebagai nikmat dari Allah SWT. Tapi di surga dengan cara apapun boleh. Ya salam. Katanya di surga ini orang duduk bersandar 70 tahun tidak bergerak, tak boring. Kita 1 jam punya kuliah subuh ini pun dah geram. Bila nak habis, nak selesai, nak pergi balik tidur, kan? Dah qiyamul lail daripada hari ini. Dah lenguh kaki, lutut. Antum masih syabab, okeylah. Tapi di syurga orang duduk bukan 1 jam, bukan 2 jam. 70 tahun tak bergerak daripada duduknya bersandar. Menikmati segala keindahan yang tidak membosankan. Itu baru nikmat bersandar di syurga saja. Belum yang lain. Faham dong? Muttaqiina ala sururin. Surur, yakni tempat-tempat pembaringan atau tempat-tempat untuk dia bersandar atau rehat. Masfufah, berbaris atau berderet. Ini orang itu kalau ingin
apa namanya, dia macam apa itu, surur, tempat pembaringannya itu macam baring macam itu. Bila ingin berbaring pada salah satu tempat pembaringan, salah satu yang diinginkan itu dia turun ke bawah, dia terbuka sendiri, dia apa namanya, rapikan itu apa namanya, surur itu katil untuk orang di surga itu duduk di situ. Ingin tukar surur yang lain, katil yang lain ditukar balik. Mahakata. Ya, ini kehidupan yang tak boleh dibayangkan. Faham dong? Tapi itu ada harganya. Nah, di sini kena sabar, di sini kena istiqamah dengan taat, di sini kena wajib tunaikan apa yang Allah suruh, apa yang diberitahukan kena diimani. Nah, muttaqi'ina ala sururin masfufah wa zawwajnahum bihurin ain, dan kami zawwajnahum, yakni qarrannahum. Adanya qurana, zawwaj di sini maksudnya boleh diartikan pernikahan atau boleh diartikan sebagai qurana. Qurana maksudnya qarin, yang mendampingi, yang menemani bersama selalu. Dengan siapa? Hurun ain. Dengan hurul ain. Nah, yang ini tak perlu dibahas, antum masih kecil semua. Muttaqi'ina ala surur masfufatin wa zawwajnahum bihurun ain. Ringkasnya adalah wa zawwajnahum bihurun ain adalah satu kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala khususnya kepada lelaki di surga. Naam. Yani laki-laki di surga apa namanya diberi kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala, istrinya di dunia dan juga bidadari di akhirat. Bagi perempuan di dunia yang tidak berkahwin, maka akan dikahwinkan dengan penghuni surga di akhirat. Yani bukan ada bidadari dan bidadara, tidak. Paham dong? Wa zawwajnahum bihurin ain. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma'alatnahum min amalihim min syai' kullu imri'in bima kasaba rahin. Yang ini kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang. Oleh hadza, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, disediakan untuk untuk penghuni surga mala ainur ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu nafsun, tidak ada mana-mana manusia makhluk yang bernyawa yang tahu apa yang disembunyikan oleh Allah di surga daripada kenikmatan-kenikmatan itu. Min qurrati a'yun, daripada segala kenikmatan. Qurrati a'yun punca kenikmatan. Jaza'an bima kanu ya'malun, sebagai balasan ke atas apa mereka lakukan di dunia. Katanya al jaza'u min jinsil amal. Balasan dari Allah itu bergantung amal apa yang kamu buat di dunia. Paham dong? Nah, kalau tadi diberi makan dan minum, balasan orang yang berpuasa di dunia. Yang suka bersedekah, balasannya di sana dia memiliki banyak kekayaan. Walaupun kekayaan bukan dalam bentuk harta. Di sana tak ada ATM. Tak ada debit card wala credit card. Wala kad tanpa kredit masih. Bank pun tak ada, tak guna sudah di situ sana. Faham tuan? Di sini berguna untuk kita gunakan hal-hal kebaikan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan iman dalam kita punya hati, percaya apa yang diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala,
Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada azab api neraka, dan Allah jadikan kita orang-orang yang bertakwa untuk mendapatkan nikmat dan syurga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanan dan minuman daripada syurga diberikan oleh Allah, segala kenikmatan yang tidak pernah mata melihat, telinga mendengar, tak pernah terlintas dalam hati manusia. Mudah-mudahan dicatat oleh Allah nama-nama kita dalam golongan orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka, dan dicatat oleh Allah dalam golongan orang-orang yang masuk syurga, seperti mana janjinya Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang berpuasa dengan benar dan sempurna di penghujung Ramadan, akan dicatat namanya oleh Allah daripada api neraka. Mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan tersebut. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.